Pertama, sebagaimana geutanyoe ketahui bahwa wakaf nyan adalah buet tabarruk, kon buet wajéb. Yang namanya buet tabarruk harus beuna idhin ureuëng nyang bersangkutan. Tawakaf keu ureuëng nyang ka meuninggai, nyoe jumhur ulama mengatakan meunyoe hana wasiat, han sah. Nyang geupeubuet lé masyarakat Aceh seubahagian nyang geumaksud lé gobnyan, makna jih kon gobnyan wakaf keu ureuëng ka meuninggai, ateueh nama ureuëng meuninggai. Gobnyan wakaf tanoh nyan keuneuk jok pahala keu ureuëng nyang ka meuninggai, nyan sah, sama lagée umrah cit. Karena ureuëng nyang umrah nak peubuet umrah lé keu ureuëng chik. Geuwasiet hana, sapeue hana. Meunyoe tabarruk, teutap han sah tapeubuet meunyoe hana wasiet, hana peurokon peulimpahan. Wasiet nyan kon geulimpahkan hak gobnyan untuk peubuet, geulimpahkan bak tanyoe. Hana geuamanah, hana geuwasiet, langsong tajak wakaf tanoh keu dayah ateueh nama ureuëng chik nyang ka hana lé, nyoe bak mengatasnamakan nyoe han sah. Tetapi cara jih kiban cit, lôn nyang wakaf, pahala lôn lakée bak Allah beugeujok keu ureuëng chik nyang ka hana lé, nyan sah. Sabab talakée pahala nyang wakaf tanyoe. Ha, nyan ka saboh.